Apakah padusi tu bisa marubah suaminyo? Jangankan padusi, jangankan suami istri, jo, sadang kawan sajo bisa marubah. Kawan yang dak 24 jam samo awak jo, bisa marubah iduik awak. Kawan di kadai kopi sajo lah dulu, ah. Makonyo urang Arab mangatakan apo? As-sahibu sahib. Kawan itu akan manarik. Raso-rasonyo ka rusak akidah awak di gara-gara padusi, tinggaan. Cari nan lain. Kan baitu. Bungo ndak satangkai doh, Jo. Ya, tapi parak bungo laweh lai. Tetapi tangkai bungo kan lah nyo pacik, Buya. Ndak nampak lain lah doh. Bungo ndak satangkai, gitu. Jadi kadang-kadang kan sabagian anak-anak bujang kini ko, cameh ndak ka dapek rasaki, Sutan. Dia katakan, ndak paralu cameh doh, padusi banyak. Kan di akhir zaman nanti kecek Nabi apo? Satu orang laki-laki 50 nan nyo urus. Bukan nyo nikahi jo, bukan nyo nikahi jo, nyo urus. Nyo urus, ya. Betul. Ya, tapi nan iko ko siang lah jadi angan, malam lah tabaok mimpi, bah, nyo nan Buya. Ya, kok banyak bana gitu, eh. Berarti itu tu sabananyo sayangnyo karena nafsu tu jo. Iyo. Oh, dek nafsu deh. Dek nafsu. Kalau nyo batua sayang karena Allah Ta'ala, tentunyo pertimbangkan. Iyo, batua. Pertimbangkan semuanya karena Allah. Konsultasi Agamo. Basamo Ajo, Sutan jo Buya. Sutan. Hah, yo, Jo. Iko ado ikhwan minta tolong carian jodoh, cek Sutan. Weh, ko kaba baiak tu emang? Iyo, tapi nyo minta kok dapek yo kini dek lah tren-tren lo, guys. Beliau minta nan bacadar, nan lah banikop gitu. Wah, nan lah banikop, yo. Iyo. Tutuik muko, eh. Ah, iyo. Jadi, ibarat mambali barang, kalau barang asli. Iyo, batua. Ndak mambali kuciang dalam karuang tu, yo. Ah, iyo. Nah, tu. Nah, jadi, kalau ado informasi dek Sutan, tolonglah, cek. Sabab ikhwan ko lah paham paknyo ko. Oh, lah paham, yo. Iyo. Yo, kalau kaji tu, tu sabananyo patuik disupport mah, Jo. Iyo. Bagi kawan-kawan nan alun dapek jodoh, eh. Iyo. Nan alun babini, yo harus dicarian. Iyo, kalau, apolagi kalau lah mamintak carian ko, yo. Ah, tu tando lah niaik di ati bana tu mah. Iyo. Kadang ado nan laki-laki, dia lah dionggot bana di muko, ndak selero nyo dah kan. Iyo. Nah, tapi nampang pun baitu, eh. Iyo. Tadi kecek nan kan nan banikop, nak. Nan banikop. Nah. Dengan alasan ko produk lah jadi. Ha, kan iko. Iyo. Produk lah jadi, ndak payah lai awak manyuruah-nyuruah kok cik nan bini ndak ka manutuik muko. Iyo. Wajah bini ko hanyo untuak awak surang nyo. Ah, tu lah. Ah, kan bitu? Iyo. Ah, bacarilah kaji nan lah jadi, nan lah jadi. Ah, sudah tu cek lai, oh, kok sandai ado kurang-kurang ilimu di awak beko. Nyo salah lah, istri nan ka maajaan awak akan ko tujuan. Iyo. Iyo. Ndak baitu doh, Jo. Iyo. Nyo rancak juo mah, eh. Kalau itu iyolah kaji nan bana tu mah. Iyo. Tapi daripado itu, ado lo nan bisa awak ambiak palajaran. Baso urang nan lah nan manutuik muko ko, satu sisi memang tu lah oke. Iyo. Tapi nan isi ikonyo jo ikonyo lun tantu samo. Alun connect lah, yo. Ah, tu ah. Nah, jadi baa caronyo, Ustaz? Nah, jadi jan beko dek ulah ingin dapek bini nan lah siap ready tu, eh. Iyo. Kecek-kecek jo tadi, bahkan inyo lo nan ka maaja awak beko. Ah, kan itu. Iyo, sabab kok sandai kurang-kurang ilimu awak, kalau dapek nan lah banikop ko, inyo ilmunyo lah panuah kan tu. Nah, tu contohnyo lah bailmu, lah nyo tutuik sadonyo. Nyo butuh awak manimbang-nimbang jo. Banyak juo urang dek ingin cik nan model itu, eh. Iyo. Tasasek setelahnyo. Oh, ado juo tu? Eh, alah banyak kasus nan tasuo. Sadangkan Allah sajo lah mangecek, nah, kadang istri-istrimu tu musuah. Musuah bagimu tu. Ha. Yo, ko baa lah ka musuah awak lah saaliran dinyo mah. Ndak itu doh, nyo butuh dialog dulu. Nah, dia jo butuh dipelajarinyo dulu, ko baa anunyo ko. Yo. Ndak rupo jo tampannyo ajo nan dicaliak doh. Tapi memang paralu wak isi pangana jo kapalo butuh wak selidiki. Oh, sabab model nan viral-viral nan apo tu mah, yo. Ado suami sasek dek gara-gara bini tu. Ah, itu. Oh, itu salah satu aponyo tu, kehati-hatian tu. Disangko tadi kecek Ajo kok lai ka kurang bini nan ka manukuak kan baitu. Yo. Ah, malahan lah baraliah biduak jadi. Awak nan maleset jadi. Awak nan maleset jadi. Ah, kadang kan ado lo nan laki-laki iko lo Ajo. Ah, tadi kan nan lah bacadar tu nah. Iko ndak doh, bininyo agak kurang terdidik agamonyo. Yo. Ah, jadi kecek sang laki-laki ko, den yo ndak inyo, yo ndak inyo, yo ndaknyo. Beko agamonyo nan kurang tu, sambia jalan kito, anu, diperbaiki. Kito perbaiki. Iyo, iyo. Ah, kan iko. Jadi lah, San, kalau nan model tu kejadiannyo, yo dek banyak nan lah viral seperti itu. Ah, baa trik-triknyo ko? Ayo ka Buya awak tanyo, ndak putuih dek Sutan. Ndak putuih dek Sutan tu doh. Iyo. Sabab kecek iko, ko dek Jo, eh. Inyo aluih-aluih tipih ko, Jo. Oh, beda-beda tipih dari silet tu, yo. Ah, jadi walaupun tipihnyo tajam. Tajam. Disangko lai ka salamat. Yo. Ah, mancubo suak aia awak jadi. Tasalah awak jadi, yo kan. Oh, cewek kok lai putuih dek Sutan so tadi, kan? Ah, dek di siko dek awak, dek batigo jado jo Buya, kan. Yo. Tantu ancak awak. Iyolah, ancak lah awak batanyo ka Buya. Buya. Ah, batanyo cek Buya. Ambo nak batanyo tentang, ado kawan kito mancari apo, Buya? Nio mancari urang rumah nan banikop lo gitu. Cuman kecek Sutan, disuruahnyo bahati-hati, Buya. Itu kalau hati-hati nyo namonyo tu, lah nyo cari nan banikop gitu. Baa tu, Buya? Ah. Jadi gitu mah jo, Sutan. Sabananyo kriteria wanita yang akan dinikah itu, itu hendaknyo wanita yang beriman, batua akidahnyo. Nah, itu sajo kriteria, beriman, batua akidahnyo. Kemudian, kalau masalah wajah tu kan relatif tu, Jo. Ya. Iyo. Di awak mungkin katuju di awak, di urang indak. Ya. Nah, ya kan? Mangkonyo, semuanya itu dianjurkan dalam syariat. Maka Nabi alaihi salatu wasallam mengatakan, "Tunkahul mar'ah li arba'." Wanita itu dinikahi karena empat faktor. Iyo. Pertamo, li maliha, karena haratonyo. Wa li jamaliha, karena kecantikannyo. Wa li nasabiha, karena nasabnyo. Darah birunyo mungkin, orang terpandang keluarganyo. Kemudian yang terakhir Nabi mengatakan, "Wa li diniha," karena agamonyo. "Fadhfar bidzatid din taribat yadak." Kalau seandainya engkau memilih nan elok agamonyo, maka engkau akan selamat, ndak akan menyesal engkau di kemudian hari. Nah, yang namonyo laki-laki kok dapek tu kaampeknyo, Sutan. Kaampek, kaampek-ampeknyo. Kaampek-ampeknyo. Rancak iyo, kayo iyo. Ah, nasab rancak iyo lo. Agamo hebat. Kok dapek kan seperti itu. Cuman sakironyo seseorang harus mamiliah, rancak iyo tapi agamo kurang. Ah, rancak dipikia-pikia bana liak jo. Karena agamo ko, kalau dalam rumah tangga, itulah yang menjadi suatu pondasi yang kuaik di dalam mengelola rumah tanggo. Kalau rancak ko nyo ka habis. Kalau kini nyo kayo, mungkin di kemudian hari alun tantu lai. Ya. Ah, mako, betul kata Nabi alaihi salatu wasallam, kalau kalian mamilih agamonyo nan rancak, maka kalian ndak akan menyesal di kemudian hari. Maka itu kriteria wanita gitu. Ya. Nah, kemudian sebagaimana kita sampaikan tadi, piliahlah calon istri yang elok agamonyo. Yang elok agamonyo, kemudian nionyo untuk diaja, Sutan. Ya. Patuah, ya. Patuah. Ya. Karena Nabi alaihi salatu wasallam kan lah manyabuik an jauh-jauh hari, Sutan. Wanita ko bengkok. Baa bana rancak agamonyo, tetap sifat aslinyo bengkok. Oh. Ha, jadi, yang namonyo wanita tu Nabi katakan tipikalnyo bengkok. Di lah dasarnyo bana, fitrahnyo model itu. Ah, dasarnyo bengkok. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau seandainyo engkau pasonyo untuk luruih, patah. Patahnyo. Kalau dibiaan, nyo tetap bengkok. Ya. Tu baa caronyo? Nabi katakan, "Istausu bin nisa'i khaira." Pandai-pandai di dalam manasihatinyo. Ah, ndak buliah kareh bana awak doh. Ndak buliah lunak bana doh. Talalu lunak doh. Ah, maka itu solusi diagiah oleh Nabi sallam. Ka seorang kalau nyo ingin nyo manikah jo, Sutan, ya, kalau Ajo bana ingin batambuah kan ndak salah, Sutan. Ndak salah, ndak salah tu doh. Ya. Ya. Ya, jaleh ilmunyo awak cari dulu. Jaleh kriterianyo tadi ko harus jaleh. Iya. Yang paling diutamakan agamo. Iya. Oh, kok cadar tu kan ranah khilaf para ulama kito tu nyo. Iya. Harus ndak wanita tu bacadar, yo kan? Iya. Jadi jan menjadikan suatu kriteria cadar ko. Ambo ni mancari urang rumah pokoknyo bacadar. Kadang-kadang di balik cadar tu ndak tahu baa akidahnyo tu kan. Kan banyak jo urang kini. Eh, kini kan lah tren, Buya. Iya. Bacadar lai cuman nari-nari di eksis di media sosial, ya kan? Menampakkan diri di media sosial. Tentu ndak ado cadarnyo gunonyo doh. Iya. Atau pakai cadar lai, kemudian ziarah-ziarah kubur, mamintak, ngalap berkah ka kubur. Kan banyak jo caliak tu. Iya. Mako jan cadar dijadikan sebagai kriteria. Jadikan kriterianyo tu nan paham agamo. Baa caronyo, Buya? Hah? Baa caronyo awak mangatahui? Sababnyo kan di rumah urang gaeknyo. Kalau dari cadar ko dima-dima kan lah nampak, tinggal nunjuak awak lai kan itu. Sabananyo jo, kalau ingin tahu awak tentang urang, jan ditanyo urang tu, tanyo sia kawannyo. Ah, tu ah. Itu kecek urang Arab. Kalau ingin tahu urang tu, baanyo, baa agamonyo, jan tanyo ka inyo. Tanyo ka urang-urang nan dakek dengan inyo. Iyo batua elok agamonyo atau indak. Iyo batua solehahnyo atau indak, batua akidahnyo atau indak. Jan ditanyokan ka inyo. Kalau ditanyokan ka inyo, tantu mangaku lai se nyo. Iya. Iya. Apo lai nampak lawak mangkilek dia. Mangko kato urang Arab, jan tanyokan tentang diri seorang tu kepada dirinya. Tanyokan ka orang-orang yang dari sekitarnya. Iya. Itu caronyo jo. Ya. Jadi apo, Ustaz? Oh, akibat-akibatnyo kalau misalnyo agamonyo ndak awak piliah, baa tu, Buya? Yo, sasuai lo babincang kami Sutan tadi. Bisa mambuek suami sasek lo dinyo kemudian, yo, cek, Buya. Jadi gitu jo. Tugas kito adalah manjago agamo kito. Semaksimal mungkin wak jagolah agamo kito kan, melebihi kito manjago apapun. Karena bagi orang yang beriman, agamo ko jo, iko iduik mati baginyo. Iduik mati baginyo agamo ko. Sehingga itu nan paralu harusnyo jago gitu. Nah, apakah padusi itu bisa marubah suaminyo? Jangankan padusi, jangankan suami istri, jo, sadang kawan sajo bisa marubah. Kawan yang dak 24 jam samo awak jo, bisa marubah iduik awak. Kawan di kadai kopi sajo lah dulu, ah. Makonyo urang Arab mangatakan apo? As-sahibu sahib. Kawan itu akan menarik. Iya. Kemudian Nabi mangatakan, Nabi sallam mangatakan, "Inna hadzal ilm din." Kemudian Nabi alaihi salatu wasallam mangatakan, caliak kawannyo. "Al mar'u ala dini khalilihi." Iya. Seseorang tu tergantung agama kawannyo. "Falyanzur ahadukum man yukhalil." Maka liek dengan sia nyo bakawan. Tu kawan tu jo, ah. Iya. Kan dak 24 jam awak samo kawan, dak lalok awak samo kawan, dak ciek kasua awak doh. Iya, iya, iya. Apo lai kalau lah sakasua? Apo lai lah sakasua. Iya. Lah intens bana hubungan dengan inyo. Mako, wajar sajo para ulama kita itu memang alah maagiah warning lah. Hati-hati dengan wanita, karena fitnah laki-laki itu kan wanita. Iya, betul, ya. Laki-laki itu bisa sajo sekejapnyo berubah karena wanita ko, Sutan. Banyak awak caliak jo. Dek gara-gara cinta lah keceknyo, akhirnyo murtad. Pindah ka agamo urang rumah. Iyo, iyo, iyo. Dan cinto buto ko mah, ya. Iya. Banyak awak caliak. Iya. Dan di zaman Nabi alaihi salatu wassalam tu, atau para sahabat, atau salah seorang sahabat pun, kan, yang bernamo Imran bin Hittan. Inyo tu dahulu ahlu sunnah. Kemudian terpincutlah dengan tetangga. Salah seorang wanita, paras cantik, rancak. Bungo desa kalau bahaso dulu mah. Bungo desa. Cuman sayangnyo wanita ko khawarij. Wah, akidah khawarij, ya. Akidahnyo akidah khawarij. Dinasihati Imran bin Hittan ko, ndak mandanga. Apo lah kecek Imran bin Hittan ko? Insya Allah ambo nan ka mambaliaknyo ka nanti ka ahlu sunnah. Itu ja. Iya. Itu urang alim jo. Iya. Ulama, ya. Banyak ilmunyo. Ndak model kami. Ndak bantuak-bantuak kito ko dah. Iya, iya. Ah, keceknyo, nanti ambo nan akan mambaliaknyo ka ahlu sunnah. Iya. Kiro manikahlah. Manikah, ternyato baliau nan ikuik akidah urang rumah. Urang rumahnyo. Jadi pentolan khawarijnyo jadinyo. Oh, inyo lo jadi induak angkang, eh? Inyo jadi induak angkang. Ha, kan? Oh. Makonyo ndak bisa main-main awak samo padusi ko doh jo. Nah, jadi betul. Banyak orang yang berubah dek gara-gara istrinyo. Ya. Ado pulo nan manjadi soleh dek gara-gara istrinyo. Ado juo. Nah, cuman yang kito yakini sabananyo kan hidayah tu sabananyo di tangan Allah sabananyo, Ustaz. Iya, betul. Nah, mako kito sampaikan tadi di awal, tugas kito apo? Manjago. Semaksimal mungkin awak jago. Raso-rasonyo ka rusak akidah awak di gara-gara padusi, tinggaan. Cari nan lain. Kan baitu. Ah, bungo ndak satangkai doh, Jo. Ya, tapi, tapi parak bungo laweh lai. Tetapi tangkai bungo kalau nyo pacik, Buya. Ndak nampak lain lah doh. Bungo ndak satangkai, gitu. Jadi kadang-kadang kan sebagian anak-anak bujang kini ko, cameh ndak ka dapek rasaki, Sutan. Dia katakan, ndak perlu cameh doh, padusi banyak. Kan di akhir zaman nanti kecek Nabi apo? Satu orang laki-laki 50 nan nyo urus. Eh, tapi bukan nyo nikahi jo, bukan nyo nikahi jo, nyo urus. Nyo urus, ya. Betul. Ya, tapi nan iko ko siang lah jadi angan, malam lah tabawak mimpi, bah, nyo nan Buya. Ya, kok banyak bana gitu, eh. Berarti itu tu sebenarnyo sayangnyo karena nafsu tu jo. Iyo. Oh, dek nafsu deh. Dek karena nafsu. Kalau nyo bantu sayang karena Allah Ta'ala, tentu nyo pertimbangkan. Iyo, betul. Pertimbangkan semuanya karena Allah. Nah, kemudian, banyak faktor sebenarnya yang menyebabkan suami itu berubah. Ya, berubah maksud awak siko, berubah ka nan buruak, Sutan, ya? Iya. Banyak faktor. Di antaronyo itu, mungkin suami ko ndak punyo power terhadap padusi tadi. Bisa jadi padusi ko lebih kayo darinyo. Iya, banyak pitih, eh. Bisa jadi dari hubungan, dari strata pendidikan, orang rumah lebih tinggi pado awak. Iya. Dari gajinyo lebih tinggi pado awak, contohnyo kan. Lebih bapitih daripado awak. Lebih bapitih. Itulah takabek lidah ko. Iyo, iyo. Ndak bisa manga-manga. Akhirnyo apo, tunduak ka urang rumah. Akhirnyo tidak bisa nyo merealisasikan dirinyo tu sebagai qawwam. Laki-laki tu kan qawwam, kata Allah Ta'ala. Iya. "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd. Bima anfaqu min amwalihim." Laki-laki tu qawwam. Qawwam tu artinyo inyo mangayomi, inyo mangatur, inyo magiah nasihat. Kenapa seperti itu? Karena inyo menginfakkan hartanya, inyo nan manafkahi padusi tadi. Nah, kini kito caliak realita-realita yang ado, sebaliknyo, urang-urang nan barubah tu, Sutan, nyo ndak ado power ka urang rumah itu, Sutan. Lah, ndak ado power. Maikua sajo lah. Maikua sajo. Artinyo apo? Mungkin nafkah dari urang rumah sabalahnyo kan. Iyo. Awak tingga-tingga duduak-duduak sanang sajo di rumah tu leh. Tu lah kecek urang rumah, baiyo sajo awak leh. Iya. Daripada ndak kalua biaya awak ko. Iya, nan bedo ciko lah mah. Oh dah, soal balanjo uda jo ndak pikia. Den untuak memperbaiki keturunan se den jo uda, ya. Ah, kan itu. Ya. Iya, iya. Kok ka pai badakwah uda, pai badakwah. Tapi a nan ka uda dakwahan, ayo dangan kecek den saketek. Ha, kan itu. Ya. Makonyo itu yang kito minta ka Allah Ta'ala gitu. Agar Allah tetapkan hati wak di ateh akidah yang bana. Kan, karena awak ndak tahu apa yang akan terjadi kemudian hari. Betul. Iya. Dan orang-orang yang berubah tu, Sutan Ajo, awak ndak lo menyangkonyo akan berubah seperti itu. Iya. Karena awalnyo mungkin akidahnyo bana, tahu-tahu melenceng. Ada yang karena wanita, ada yang karena dunia, macam-macam lah faktornyo. Ada karena salah bergaul, ya kan? Karena tersinggung, ya. Atau karena mungkin kawan melakukan kesalahan, kemudian mestinyo diagiah nasihat elok-elok, dijauhi. Bak kecek Sutan tadi kan, akhirnyo dirangkullah inyo dengan orang-orang yang sasek. Yang sasek. Nah, menjadi saseknyo. Iya. Makonyo, itu ado yang kisah manakjubkan tu, dari Ka'ab bin Malik. Ka'ab bin Malik itu kan diboikot oleh Nabi dan penduduk Madinah 50 hari tu, Sutan. 50 hari, ndak diajak mangecek doh. Ado tigo orang sahabat Nabi tu, Ka'ab bin Malik, Hilal bin Umayyah, Murarah bin Rabi'ah. Tigo orang ko dilarang oleh Nabi, ndak buliah ado seorang pun penduduk Madinah yang mangecek samo tigo orang tu. Diboikot. Boikot. Kemudian kato Ka'ab bin Malik, di hari yang ka-40, datanglah surek yang mangecekan, "Pailah engkau dari Madinah ko." Ado, jadi ado orang kapia mangecekan, "Engkau telah dihinakan di Madinah oleh sahabatmu. Kamarilah, kami jamu engkau, kami muliakan engkau di tampek kami." Walah, jo karpet merah kami nanti. Kalau awak di posisi Ka'ab bin Malik tu, kiro-kiro nan tajadi tu, ya. Oh, tentu ya. Lah 40 hari, wak salam ka urang, "Assalamualaikum," urang, itu sajo. Iya. Datangnyo ka Nabi. Langang di nan rami tibo mah, ya. Datangnyo ka Nabi, nyo caliaknyo Nabi kan. Nabi ndak mamparatian inyo. Bara sadiahnyo ati tu. Apo yang dilakukan oleh Ka'ab bin Malik? Langsuang nyo baka surek tu. Padahal ko sambutan hangat dari musuah tadi, ka ya? Kenapo? Karena Ka'ab bin Malik tahu, ah, iko musibah gadang lo sudah kalau seandainyo pindah. Ah, ndak akan selesai masalah tu. Iya. Makonyo, namonyo, lingkungan tu harus wak caliak. Kawan-kawan awak bagaul tu memang wak caliak. Jan ciek pai-pai sajo. Ko nan tasua dek Sutan ke kama, Buya, nan tabaco jo eh. Dulu perbuatan tu disalahkan, Buya. Pi dek ulah mandapek bungo kambang nan lah jadi tadi. Ruponyo disangko lai luruih bengkok ruponyo. Kaji nan awak larang dulu, awak banaan. Awak bela tu kini. Ah, dibela tu kini. Bahkan lisannyo dahulu indak sapadiah itu doh, ketiko mambantah para orang yang berselisih, berseberangan, berseberangan, ah, kini agak tajam, Buya. Ah, ko nan tasuo, eh. Iyo, itulah bahaya fitnah wanita tadi, Ustaz. Nabi sallam mengatakan apa? Mengatakan, "Fattaqud dunya wattaqun nisa." Bertakwa kalian kepada Allah terhadap dunia, bertakwa kalian kepada Allah terhadap wanita. Iya. Wanita ko mamfitnah bana ko jo. Sadang lai elok, maksudnyo elok parangainyo, elok agamonyo, lai terfitnah jo urang. Iya. Apalagi namonyo selain daripada itu. Waliyadzubillah. Mako caliak, kalau seandainyo caliak ba perjalanan umat ko, memang tergantung wanita tu nyo, Sutan. Kalau elok wanita, insya Allah lahir anak nan elok, ya kan? Tapi kalau seandainyo wanita tu ndak bisa lai dibantu, ah, tetap bengkok. Akhirnyo apo, lahir generasi yang bengkok. Iyo, betul. Makonyo, orang untuk merusak Islam tu sebenarnyo rusak sajo padusi. Selesai itu, ya? Iya, iya. Rusak padusinyo. Jadi kan padusinyo manyimpang, ya kan? Kini kan baca liek media sosial. Nah, sadiah awak. Nyo lai pakai jilbab dalam, pai balari-lari. Nah, Sutan. Lai jilbab dalam, tapi bajoget-joget. Inyo nan tukang promosi, ya. Ah, joget-joget, Sutan. Lai pakai cadar, pai joget-joget. Kito katokan, nah, memang itu tujuan orang-orang yang ndak suko Islam tu. Biarlah pakai cadar, cuman tampil. Iyo. Tampil. Adek kawan bajadian lo iko, iko senam syariah ko. Dengannyo baca, ndak bisa deh ya? Ndak bisa. Pokoknyo, iyo nasihat kito ka kawan-kawan kito lah. Mau nyo duda lah lamo ndak, namonyo lun dapek bungo ko lai, Sutan. Jan gegabah, ya. Lah lamo manduda kan. Ya. Memang taragak manikah. Maka cari nan elok. Cari nan elok. Basabarlah dulu. Terutama agamo ko, ha. Agamo ko nan penting. Kadang baiko lo, Buya. Ko awak ko baurang rumah ko, ah. Nampak buruak dek urang rumah ko. Singgo nan kabaikannyo lupo. Seolah-olah den carai kau kini, dapek ka ganti di den ko. Ha, kan itu. Disangko ka pangganti labiah baiak daripado nan digantian. Ya. Rupo nan tajadi nan sabanyak ko nan tasuo dek awak, Buya. Nan pangganti ko labiah buruak dari bayangan awak kapado bini nan partamo tadi. Batua, batua. Disangko ubek ko, kok lai ka manyanangan, ya. Iya. Kironyo manambah sakik. Manambah sakik. Damam nan batambah ni. Ah, di situ. Nah, itulah fenomena yang tajadi kini, Ustaz. Kadang-kadang gitu. Tugas suami itu sabananyo, inyo tugasnyo memperbaiki istrinyo, Ustaz. Buliah urang mangecek, "Bialah urang rumah ambo kini ndak paham agamo, Ustaz, tapi ambo yang harus maajanyo." Boleh, ndak ado masalah tu. Tapi inyo yang punyo power. Memang itu kewajiban inyo gitu. Inyo yang punyo power, Ustaz. Memang, tapi inyo nan punyo kontrol kendali. Ya. Iyo. Ah, inyo punyo kendali. Tali ko di awak, Makcik. Di awak. Tapi kalau seandainyo tali ko di urang rumah, awak lah nan ka maelo. Iyo, awak nan dielo. Awak dielo. Kemudian awak mangecek, ah, insya Allah ambo, contohnyo ko, awak dari sisi ekonomi, Sutan, pas-pasan. Pas-pasan. Itu nampak dek awak. Nan iko lai rancak, kemudian kayo yo lo. Ya. Kemudian darah biru lo, Sutan. Iyo, awak darah hitam ya kan. Darah biru jo kan. Ya. Tapi agamo agak kurang-kurang saketek, bialah. Iko wajarnyo. Itu ndak ka mungkin tu doh, Sutan. Iyo. Karena dari sisi kufuk, kesetaraan se lah senjang. Lah senjang, ya. Ya, mako dalam agamo kito tu jo, laki-laki tu, nyo kesetaraannyo tu ndak buliah di bawah, ya, sekufu kalau istilah aponyo. Nyo harus sekufu. Tu minimal. Kalau seandainyo si laki-laki ko, nyo S1, maka syariat menganjurkan istrinyo tu S1 pulo atau di bawahnyo. Ndak di atehnyo doh. Iyo. Nyo S1, istri S3. Ah, ko ndak masuak carito beko ko doh. Iyo. Parang jo urang rumah tiok hari ko, Sutan. Iyo, batua. Ah, harus sekufu. Iyo. Dianjurkan dalam syariat harus sekufu. Ah, baik itu misalnyo dari sisi finansial. Laki-laki misalnyo dia menengah, maka jan cari padusi yang terlalu kayo. Bahayo untuk rumah tangganyo. Kalimpanan mato beko kecek urang tuo. Ya, minimal setaraf atau di bawahnyo ndak masalah doh. Nyo S1 urang rumahnyo tamat SD nyo ndak ado masalah doh. Ah, tapi nyo S1 urang rumahnyo S3 atau profesor misalnyo kan. Syariat ndak manganjurkan doh. Kenapo? Karena sangat besar kemungkinan beko urang rumahnyo ko, apo namonyo, bangkang ka inyo. Nah, padusi tadi, Sutan, sadang, yo, awak lah contoh, sebagian kan. Lai urang rumah, lai suaminyo manafkahi, jo. Nampak salah suami, ciek, ilang se kebaikan suami salamo ko. Iyo. Ya kan? Lai suami nan magiah nafkah, jo. Iyo. Awak magiah nafkah, betul. Salah, ciek. Abangnyo ndak pernah elok ka awak doh, keceknyo kan. Iyo. Apalagi ko awak, inyo nan manafkahi awak, betul. Uda, ceh. Uda jan banyak tingkah, ceh. Dia takana Uda, ceh. Uang minyak Uda pe Uda wa den magiah mah, ceh. Uda tingga di rumah ambo, Da, ceh. Iyo. Ah, jadi, iyo nasihat kito ka kawan-kawan lah. Pandai-pandai samo urang rumah. Bak nasihat Nabi kan. Kalau salah urang rumah tu jan dibiaan. Perbaiki lambek-lambek. Ya, yang instan tu ndak ado doh, Ustaz. Karena sebagian kawan, bamudah-mudahan, ado lo sebagian ekstrim. Salah urang rumah, ciek, carai sakali. Iyo. Mastinyo ambo nyo luruihan. Ah, nyo perbaiki lambek-lambek, yo kan? Bansua-ansua, setahap demi setahap. Ado sebagian salah urang rumah, ciek, carai. Ado sebagian salah urang rumahnyo, ndak lo pandai managur urang rumah tu. Biaso. Ah, tu baa lo tibonyo, Buya. Wak caro mamiliah ko. Ibaratnyo memang awak kandak jaleh tadi kan, kecek Buya dari hadis Nabi tadi kan, perhatikan agamo kan itu. Ya. Ayo, kalau awak ka manambah, rasonyo nan ka start dari awal kan agak payah tu ah. Betul. Tentu nan lah barang-barang nan lah expire awak kadang dapek. Nah, iko baa caronyo awak supayo ndak salah piliah, Buya? Untuk manambah ko, Ustaz? Iyo, untuk manambah atau ko urang nan ciek indak lo untuk mano. Iyo, iyo. Jadi, kan baitu. Biarlah ibo awak, wak selamatkan janda, kan baitu. Ha, betul. Jadi, baa nasihat Buya ko, jan salah piliah lo lah kami beko. Pertamo, Sutan, Nabi alaihi salatu wasallam mangatakan, "In tasduqillaha yasduqka." Kalau jujur awak ka Allah, Allah akan jujur pulo ka awak. Tu pertamo dulu. Jujur ndak awak manikah tu memang untuak manjago kehormatan diri awak? Kalau batua jujur, Allah akan bantu. Oh. Makonyo kato Allah Ta'ala, "In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih." Kalau seandainyo laki-laki tu seorang yang fakir, maka Allah akan berikan kecukupan dari karunia Allah. Tu kalau nyo jujur, batua-batua ingin manjago hargo dirinyo. Tapi kalau seandainyo nyo ndak jujur ka Allah Ta'ala tu, maka ko bahayo. Maka, pertama jujur ka Allah. Kalau seandainyo nyo ka batambuah urang rumah, jujur ka Allah Ta'ala. Ya Allah, ambo memang ndak cukuik ciek doh. Iyo, iyo, iyo. Jujur ka Allah Ta'ala. Kemudian minta. Ya, jujur pertamo, kemudian istikharah. Nah, kadang-kadang di awak kan masalah-masalah tu, awak putuskan sorang sajo, Ustaz. Iyo. Cukuik di awak sajo. Kadang-kadang awak lebih semangat bermusyawarah dengan kawan, minta pendapat kawan. "Eh, baa menurut kawan, ni cocok ndak?" Iya. Iyo. Kawan, sementara lupo istikharah, minta petunjuk ka Allah. Bermusyawarah dengan Allah lah, ya. Nah, itu harus tu. Oh, iya. Karena ko putusan besar. Yo, kalau di kawan tentu nan sabatas nampak di incek mato nyo, Buya. Ah, betul. Istikharah, wak. Kamu jujur untuk manjago agamo. Kemudian kedua, istikharah, wak, ka Allah Ta'ala. Kemudian yang ketigo apo? Jalani sebab. Sebabnyo apo? Solehkan diri. Karena Allah mengatakan, "At-tayyibuna lit-tayyibat, wat-tayyibat lit-tayyibin." Laki-laki yang baik untuk wanita yang baik. Wanita yang baik untuk laki-laki yang baik. Jadi, katiko awak dapek nan kurang baik, tu introspeksi diri awak tu, ya? Introspeksi diri awak. Bisa jadi kesalahan tu ado pado diri kito. Iya, berarti awak yang kurang baik, kan itu timbul. Jadi, ulama salaf tu sebenarnya tanpa harus menyalahkan siapo-siapo, Sutan. Iya, iya, betul. Cukup masing-masing di antaro pasangan suami istri tu nyo introspeksi. Suami ambo barubah dek nak gara-gara salah ambo ko lah. Istri ambo barubah dek gara-gara salah ambo ko lah. Nah, baitu. Nah, kemudian kito jalani sabab-sababnyo. Solehkan diri. Kemudian apo lai? Tanyolah tentang latar belakang urang nan Nan ka awak pinang tadi ko. Pinang tadi ko. Nan katuju dek awak. Tanyo latar belakangnyo. Sia kawannyo, di ma pangajiannyo. Walaupun tu bukan suatu jaminan, Sutan, yo. Iya, iya. Iya. Karena ado jo urang dahulu mangaji, batua kajiannyo, setelah di tangah jalan, babelok sajo. Kadang kecek kawan beko dek ibo, kok kajinyo dek rumusnyo ibo mah, Buya. Ibonyo beko. Ditanyo misalnyo urang ko, nan bungo desa tadi. Ah, sabab carai dulu. Tulahnyo kalau dikaji wak panjang mah, cek. Tapi ko nan kasalapan nyo mah, cek, kan. Kasalapan, ceknyo. Ah, kecek kawan nan ibo, Buya, ayo ibo awak. Dak pernah dapek kasih sayangnyo dalam rumah tanggonyo doh. Dari laki-laki nan lapan tu. Ah, mudah-mudahan jo den bisuak. Kan itu. Dapeknyo kasih sayang kan itu. Iya, Masya Allah. Jadi ndak mangkaji baa koknyo sampai lapan, eh. Mesti kan dibaco tu, Buya. Ah, ya, nah, sababnyo kan, betul kan? Sababnyo ko. Cuman dek kawan deh, iyo ibo awak. Lah lapan laki ndak dapek kebahagiaannyo doh, ceknyo kan. Tibo di ambo, kok kali ka dapek, iyo samo je kaji Buya tadi kan. Ndak lah manduluinnyo takdir tadi kan. Iyo. Ah, sudah itu, cek lai Buya. Tadi dek Sutan kan, baa caro mancari nan untuak ka calon kan itu, cek. Ah, itu triknyo. Ai ko bagaimana pulo ko kito nan lah manjalani. Awak kan lah mandapek batuang ko lah batuang masak kan. Iyo. Indak dari awal. Indak dari rabuang dah, ya? Indak dari rabuang tu ndak bisa awak lah jadi batuang, lah jadi batuang. Ah, tetap awak pengennyo memperbaikinyo. Iyo. Kalau batuang kan bisa lo diolah lo baliak ko, yo. Iyo. Ah, itu ya, baa caro maolah. Sabananyo, yo tugas kito lah. Tugas kito untuk memperbaiki rumah tanggo kito, urang rumah kito, anak-anak kito. Salamo kesempatan masih ado, maka ada pula kemungkinan nyo akan dapek hidayah gitu. Jadi, minta ka Allah Taala. Minta ka Allah. Sebab ado kawan bacarito ka awak, ya, nan kecek baliau, awak lewat cubo lo mandidik, maaja agamo istri awak. Baru awak sabuik qala Allah, qala Rasul, anyo lah galak ka awak, cek. Iyo. Nyo gitu jo. Kalau samo urang rumah tu jo, jan dibaok sistem pangajian. Nah, tu nyo salah lo, yo. Nyo nan dibaok raso lah, ya. Kaji tu ka raso, ya. Raso. Jadi, ndak namuah qala Allah, qala Rasul di rumah doh jo. Pandai-pandai. Makonyo kecek Nabi apo? "Wastausu bin nisa'i khaira." Samo padusi tu jo bapandai-pandai. Bapandai-pandai. Ah, tu istilahnyo bapandai-pandai. Ah, kan bapandai-pandai ko nan indak pandai, ya, itu. Ah, itu. Jadi, yo, alhamdulillah, banyak kito caliak yang awalnyo istrinyo yang mangaji, kemudian suami tabawo. Atau sebaliknyo, suaminyo yang awal mangaji, istrinyo tabawo. Alhamdulillah. Nah, bisa jadi itu karena tulusnyo pasangannyo mandoakan, ya kan? Atau pandainyo di dalam mancari momen untuk magiah nasihat. Nah, awak salaku suami, jan mantang-mantang awak nan magiah nafkah tu ka lamak di awak sajo mangecek. Ndak bisa doh. Nah, mako Nabi alaihi salatu wassalam kan manasihatkan pulo itu. Apo kato Nabi, "Berlemah lembutlah dengan qawarir." Ha, dengan gelas kaco. Padusi boleh cak kaco jo. Ya. Kiasan mah, ya. Berlemah lembut. Lemah lembut. Kalau caliak lo Nabi alaihi salatu wassalam kan lika-liku pulo rumah tangga baliau. Iya. Ndak lo tanang-tanang ombak di rumah tangga Nabi tu. Iya. Ado lo gelombangnyo, cuman apo? Pandai-pandai. Nah, kalau caliak Nabi alaihi salatu wassalam jo, nyo kalau di rumah itu memang selaku suami, bukan selaku nabi. Dalam artian apo? Memposisikan diri sebagai seorang suami. Oh, iya, jan pangkek di lua dibaok ka dalam, ya? Ya, makonyo ditanyokan ka Aisyah, "Apo karajo Nabi di rumah?" "Sebagaimana apa yang dikerjakan oleh kalian." Baliau manjahit sandal baliau putiah sorang, manjahit baju sorang. Itu karajo Nabi alaihi salatu wassalam di rumah. Iya. Nah, baitu caronyo badakwah. Kadang-kadang awak dakwah tu gitu jo, baru sekedar lisan sajo nan badakwah. Iya, iya. Baa urang rumah ka manjadikan awak sebagai panutan, sementaro awak ndak pernah mancontohkan nan elok ka inyo tu. Ah, makonyo batua jo kato Allah Taala, bahwasanya laki-laki yang baik untuk wanita yang baik. Wanita yang baik untuk laki-laki yang baik. Mako katiko harapan awak manjadi, dapek suami elok, misalnyo kan, dapek istri nan elok, Ternyata setelah dijalani kok ndak elok. Awak sajo introspeksi. Iyo. Ah, bisa jadi kesalahan tu dari awak. Kama awak bawa keluarga awak. Kama awak bawa keluarga awak. Ah, jadi kalau ana mancaliak, Sutan, fenomena tu, tetap semuanya itu mutlak hidayah dari Allah Ta'ala. Allah bisa mencabut hidayah kapan sajo, dari siapo sajo. Iyo, berarti kan, iyo, berhati-hati wak nak, ah. Makonyo doa yang acok dibaco Nabi apo? Ya muqallibal qulub. Karena Nabi kecek kan, hati manusia itu ada di antara dua jari jemari Allah. Allah baliakkan sesuai dengan kehendak Allah Ta'ala. Iyo, betul. Jadi doa tu banyak dibaco ketiko sujud atau di ma, Buya? Ah, boleh kapan pun. Boleh kapan. Boleh kapan pun. Intinya kita banyak berdoa, "Ya Allah, tetapkan hatiku di atas agamamu. Palingkan aku kepada ketaatan." Doa ke Allah Ta'ala. Wah, lah tarang Ustaz ni. Lah tarang bana, Mak Jo. Jadi, iyo, bahati-hati bitu ah. Jadi, jan beko talonsong awak, eh. Iyo. Jadi, kaji Buya tadi kan ado duo kesimpulan pokok nan harus awak tarimo tadi, Jo. Baik bana awak ka manambah ataupun ka mamulai, eh. Mamulai. Tatap luruihkan niaik karano Allah. Jadi, tigo jadinyo. Ah, tigo, ya. Iya, nan sadang manjalani. Ah, ya kan itu. Ya, luruihkan niaik. Luruihkan niaik. Nan kaduo, jan lupo mamintak ka Allah. Istikharah. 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 Buliah kalau lah awak piliah ateh dasar pilihan daripado Allah tadi, awak bisa manjalani. Ah, tu kecek Buya tadi nan awak tanyo tadi, eh. Ya, ya. Jalani takdir. Ya, ya. Ah, sudah tu bausaho awak manjalani. Manjalani dan mandidik urang rumah awak. Ko dikecek sakali ndak mau, bia jo lah, ambo kan lah manyampaikan. Iyo. Ah, iyolah. Ha, iyolah, Jo. Iyo, Ustaz. Jo, kalau dirantangnyo namo panjang maleh, Jo. Tapi nan jaleh lah taraso dek awak jawaban dari Buya. Iyo, iyo, iyo. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ko jadi nasihat buat kito baduo ko, eh. Iyo, beko disampaikan pulo ka kawan nan Nah, mudah-mudahan kawan nan lain pun mandapekinyo. Ana ingek dengan salah satu doa. Ko ulama tabiin, cuman ana lupo namonyo. Doanyo tu kata, "Wala taj'alni ibratan li ghairi." Ya Allah, jangan Engkau jadikan aku sebagai pelajaran bagi orang lain. Oh, ka jadi ibroh dek urang, eh? Kok lai nan elok ndak baa, eh? Elok ndak masalah, maksudnyo ko nan buruak ko. Iyo. Jan seperti fulan, caliaklah dulu tu anyo elok, kajinyo rancak, kini manyimpang. Tu doa tu. Oh, memang lah ado doa ulama seperti itu, ya? Ulama salaf berdoa seperti itu. "Jan Engkau jadikan aku sebagai ibrah bagi orang lain." Iyo, batua. Jan dijadian contoh buruak dek urang lain. Iyo. Ya, kita berlindung kepada Allah Ta'ala. Ya, mudah-mudahan Allah istiqomahkan, ya kan. Amin. Dan apo yang menimpa sebagian urang tu, mudah-mudahan Allah baliakkannyo ka jalan nan bana. Amin, amin, amin. Allah tunjukkannyo ka jalan nan bana, kemudian kito lah barado di jalan nan bana tu, mudah-mudahan istiqomah hendaknyo. Iya, minta keistiqomahan kepada Allah. Nah, gitu. Terima kasih, Buya. Barakallahu fikum. Fikum barakallah.